Kunali basi ina yomwe inanyamula anthu ochuluka kuchokera ku Liwonde kupita ku Mangochi. Tsikuli kunacha zabwinobwino muja kuchera masiku onse, ndipo ulendo unayambika. Anayenda bwino ndi kuyandikira dera la Mangochi, koma akuyandikira kunali chimvula chadzaoneni, ziphaliwali zija zoopseza zija zili mkati, chifunga, ndipo aliyense mu basi anali ndi mantha. Pang'ono-pang'ono driver amayendesa basi ndipo analowa mu nkhalango ya Mmangochi, ndipo ziphaliwali zinaopseza kwambiri ndi kumenya mtengo wina mu nkhalangomo. Anthu ndi driver anali ndi mantha ochuluka, ndipo driver anayimitsa galimoto zikung'anima mkati monse mwa basi. Driver anayimirira nati, "Ndikuona ngati wina wake mu basi muno tsiku lake lokufa ndi lero, ndipo imfa ikusakasaka munthu ameneyo mu basi muno. Pachifukwa ichi tonse tikhala m'mavuto kamba ka iyeyo. Pofuna kupulumutsa miyoyo ya anthu ochuluka, tipange chonchi: ziphaliwali zimatsata mitengo, ndiye mmodzimmodzi azituluka kupita pa mtengo uwo wautaliwo kukaugwira, kuti ngati ali iyeyo yemwe ziphaliwali zikumusata, chimung'ambe payekha, anthu ena apulumuke." Mmodzi anayambisa kukagwira mtengo uja pang'ono-pang'ono, uku akunjenjemera ndi kugwira mtengo, chiphaliwali osamumenya, ndi kulowanso mu basi ali okondwa kuti vuto si iyeyo. Mmodzimmodzi wa mu basi anatsata njirayi nkumakagwira mtengo ali ndi mantha, mpaka kunatsala munthu mmodzi mu basi yemwe nkhawa zinamukulira kwambiri kuti onse akagwira mtengo sanapangidwe kanthu, ndiye kuti nzachiziwikire ine omalizane ndiye vuto lalikulu. Aliyense maso ake anali pa iyeyo, miseche mu basi monse, kuti vuto lonseli ndiye kuti ndi uyuyu. Mnyamata anakanika kuti adzuke akagwire mtengo. Kenako driver mokupsa mtima anapita pompo kukamududuluzira panja pa basi, uku akulankhula kuti, "Usatipase minyama ife muno. Ngati siwe watsokayo, bwanji suukagwira mtengo nkumabwerera?" Ndi mantha ochuluka mnyamatayu anapita pafupi ndi mtengo, ndipo chongougwira mtengowo, chiphaliwali chinamenya basi yonse nkuyaka moto. Anthu onse otsala mu basi nkupyerera, nkusala iye yekha basi. Anagwidwa ndi mantha munthuyo, ndipo apapa munthuyo ndipomwe anazindikira kuti iyeyo si amene amabweretsa mavuto mu basi iyayi. Basi yonseyi anthu enawo amapulumuka nthawi yonseyi kamba ka iyeyo. Kungochoka iyeyo, ndipomwe onse ambasi anawonongeka. Phunziro ili likutiphunzitsa za judgment yomwe timapereka kwa anthu ena m'moyo uno. Timatha kunyozesa anthu ena powatenga kuti ndi osafunikira, koma ali anthu omwe akupangisa kuti zinthu zathu ziziyenda bwino lomwe. Timakhala anthu achangu kupanga blame anthu ena pa za mavuto athu, koma mwina nkutheka anthu amenewo tikuwapanga blamewo ndi omwe ali ndi key wa moyo wathu wachisangalalo. Nkutheka mvula iyi imene tikugweseredwayi si ya ife. Mulungu anasiya kutipasa mvula kalekale. Iyi nkukhala ya ziweto zosiyanasiyana zomwe ife tilibe nazo ntchitozo, nkumapulumukira mziwetomo nkumakolola, koma osaziwa tikudalira ziwetozo. Nkutheka mwayi wa ntchito muli nawowo munawupeza kamba ka akazi anu ali phee ku nyumba aja, cholinga iwo azithandizikira mu zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Inu chongosiya banja, ntchitonso nkuthera pomwepo. Moyo uno ndi ovutitsitsa kuti mumvesese bwinobwino, kupatula kwa okhawo Mulungu anawapasa nzeru zomvesesa zinthu bwino. Tisapange blame aliyense, tisapange judge anthu ena, ndipo dziwani lero aliyense ndi wofunikira, koma inuyo simuzindikira. Musayiwale kupanga share uthengawu.